Qaammat naavoq imigassarlu peqqutaalluni angerlarsimaffinni eqqissivilliornerit januaarip naanerani amerlanerpaasarput. Politiini ukiumi ulapaarfiginerpaasarput oqaatigisinnaavarput januaarip naanera. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ullumi ulloq tassa januaarip ulluisa 31-at. Amerlasuujusugut ullumi aningaasarsivugut. Nuna tamakkerlugu politiit qaammatip naanerani ulloq unnuarlu ulapputtarput. Ukiumullu ulapaarfiginerpaasartagaat tassaasarpoq januaarip naanera februaarillu aallaqqaataat. Nuna tamakkerlugu januaarip 31-ani februaarillu aallaqqaataani ukiuni kingullerni pingasuni angerlarsimaffinni eqqissivilliortoqartillugu politiit orniguffigisimasaat katillugit ulluni marlunni ima amerlatigipput. 2014-imi 45, 2015-imi 39, 2016-imilu 17. Kisitsisillu marsip ulluisa 31-anut aprilillu aallaqqaataanut aamma ulluni marlunni angerlarsimaffinni eqqissivilliorfiusunut orniguffigisimavaat. Sanilliukkutsigit kisitsisit ima isikkoqarput. 2014-imi qulit, 2015-imi tallimat, 2016-imilu arfinillit. Aningaasarsiffimminni politiit taamak ulappitsigisarnerannut pissutaasoq tassaavoq angerlarsimaffinni eqqissivilliorfiusumi imigassamik atuisoqarnera. Angerlarsimaffinnimi eqqissivilliorfigineqartut amerlanerpaartaat imigassamik peqquteqartumik eqqissivilliorfiusartut politiini naqissuserneqarpoq. Aningaasaateqarneq imaluunniit aningaasarsineq nuannertaqaaq. Kisiannili ukunani sulisut nunatsinni katillugit 154-iusunut ulappuffiusaqaaq. Politiini ukiumi ulapaarfiginerpaasarput oqaatigisinnaavarput januaarip naanera. Politeeqarfinni 19-iusuni ulappunnermut peqqutaasartoq annerpaaq tassaavoq. Ilaqutariit iluanni ajornartorsiutit, imigassartuarnerup kingorna aaqqiagiinngissutaasaq puttarsineqartarami taamaasillutillu inuppassuarnut sunniuttarput taamatut aningaasarsinerup kingunera imigassamillu atuivallaarnerup kingunera. Angerlarsimaffiit eqqissiviilliorfiusut quliuppata taakkunani angerlarsimaffiit arfineq-pingasut qulingilualluunniit imigassaq peqqutigalugu eqqissiviilliorfiusartut politiinit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Amerlanerpaat taakkua oqaatigisinnaavagut imigassamik, immaqa arfineq-pingajoqarterutaat imaluunniit qulingiluaqarterutaat imigassamik tunngaveqartarput. Aningaasarsinermi sapaatip akunnerani ullup suunera aamma peqqutaasartoq politiit allattugaataani takuneqarsinnaavoq. Kisitsisit ukiut kingulliit isigalugit 13-iminngaanniit takusinnaavarput uagut ulluinnarni qaammammusiffimminni taavalu aamma weekendiusuni tassa sapaatip akunnerata naaffiata nalaani aningaasarsineq annertuumik assigiinngissuteqartoq aamma. Tassani weekendini perulluliortarnerit annertunerupput. Massakkullu Savaaqqanut saassaagut. Savaaqqat neqaat Kujataaneersut ukioq kaajallallugu pisiniarfinni nioqqutigineqartalernissaat politikkikkut anguniarneqarpoq. Tamannalu ilaatigut Kujataani savaateqarneq nunalerinerlu sapaatip akunnerata naanerani Qaqortumi isumasioqatigiinnermi eqqartorneqartut ilagaat. Savaterpariaagamimi. Savap quttoraa Kujataani savatilerneersoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap siulittaasuata pisiarissanerlugu eqqarsaatersuutigaa. Sorliisanerpoq. Savaateqarneq nunalerinerlu Kujataani politikkerit aamma eqqarsaatersuutigaat. Nalilersuineq ingerlanneqarsimasoq aallaavigalugit saqqummiisat oqariartuutigineqarput savaateqarneq immaqa nalilersuiffigeqqinneqartariaqartoq. Aaqqissuuneralu immaqa aaqqissuuteqqillugu. 2015-imi Kujataani savaaqat savallu toqorarneqartut 20.000-it missaannaaniimmata Neqiaais Islandimiit savaaqat 10.000-it neqaanni pisiniartariaqarsimavoq. Savaateqarfiit tunisassiai amerlisarnissaat siunertaap tapiitsini kajumissuseqarneq kaammattuinerlu aqqutigalugu ingerlanneqassasoq. Taanna aqqut ingerlavigineqanngimmat taava piffissanngorujussuarput allanngortitsissallugu. Savaaqat neqaat Kujataaneersut ukioq kaajallallugu pisiniarfinni nioqqutigineqarsinnaalernissaat Kujataani Quttoqqap naalakkersuisuusartuni qangalili anguniarneqarpoq. Nunatsinni siunertarpoq annerpaaq unaavoq. Nammineq annertunerusumik inuussutissatigut pilersulernissarput. Maannalu periarfissat siulliit ilagivaat tassa savaateqarneq nunalerinerlu. Nunalerinerlu aqqutigalugu tunisassiortut aaqqissuussaanerat allanngortinneqartariaqalersimasoq nunalerinermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Ullumikkut savaatillit ikiliartuinnavippput. Naak aningaasaliissutit taakkuinnavikkaluartut. Taanna imminut oqariartuuteqareerpoq ajortoqartoq. Savat neqaat nunatsinneersut pisiniarfinni ukioq tamaat pisiarineqarsinnaassappata savaateqarfinni aamma siuarsagassarpassuaqarpoq. Narsaasiorniarnermut periarfissat killeqarpallaartut taavalu neriniartitsiviit ulikkaartooqasut ilaatigut. Taakkuinnaanngillalli. Savaateqarfiit aamma aterunnaarnikut immaqa aallarteqqinniarnissaminnut periarfissatigut killeqarpallaartumik inatsisitigut nutaamik ingerlanneqalernissaminnut ajornartorsiuteqartitsisut. Nunalerinermut naalakkersuisoq Sukaku Frederiksen tamassa. Qujanaq. Savaateqarneq piorsarniarlugu qanoq naalakkersuinikkut iliuuseqarniarpisi? Tassa naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni anguniagaagut nunatta nammineq pilersornera annertusaavigineqassasoq. Aammalu tamatuma saniatigut savaateqarnermut inuussutissarsiuteqartut uumasuutitta allani pilersitsisut inissaqartillugit naammaginartumik inuussinnaanissaat qulakkeerneqassasoq. Tamannalu ullumikkut aaqqissuussineq qiviarutsigu naammassinniffiunngilaq. Taamaakkami aamma allanngortitsinissamut pisussaaffeqarpugut suliniuteqarlutalu arlariinnik. Taava qanoq iliorniarpisi? Suliniutit arlaqarput. Neriniartitsiviit aalajangiisorujussuusarput inuussutissarsiut ingerlatissagaanni. Taamaattumik maannakkut suliaqarnissamut neriniartitsiviit qanorpiaq periarfissaqartitsinerit misissornerit ingerlapput. Tamatuma saniatigut silaannaap allanngoriartornera ukiuni aggersuni qanoq isikkoqassanerani oqariartuuneq nalunaarisiaq naammassingajulivippoq. Taannalu aamma ilaasissaagut nalilersuinermi ilaatigut maannakkut inuussutissarsiuteqartut tamakkiinerusumik atorluaanerusumillu ingerlatsinissaat qulakkeersinnaasagutsigit. Una taasariaqarpara nalunaarutit marluk suliarineqarnikuupput ukiuni kingullerni. Taakkulu naammanngerujussuarput alloriaqqinnissamut. Taava savaatillit ikiliartuinnartut ilanngutassiami oqaatigivat. Taava aningaasaliinerusariaqarpisi? Savaateqarfiit aaqqissuunerit aningaasalersueriaat taakku kingulliusariaqassapput pilersaarusiorneq pingaaruteqarami. Ullumikkut ajornartorsiuteqarpoq arlariinni savaateqarfiit ikiliartorput. Taavalu aamma savaateqarfiit amerliartortissagaanni tunngavigisai ingerlatseriaasiilu nalilersoqqaartariaqarlutik. Taava tullinnguuttariaqassaaq aningaasalersueriaat qanoq inuussutissarsiummik tapersiissutit ingerlanneqartariaqartut. Ukiuni kingullerni qiviarutta ilaatigut immikkut aningaasaliisoqartarpoq aningaasanik inatsit aqqutigalugu. Taakku tamakkiisumik atorneqarneq ajorput. Kisiannili aamma takusinnaavarput inernera pitsaanngilaq. Taamaakkami aqqut tassaniiginnanngilaq aningaasalersueriaasimik kisiannili aamma ingerlatseriaatsit iluanni aaqqissuunerni nassataqassallugit. Savaateqarfiit savallu nunatsinni amerlisarneqassappat inatsisitigut aaqqissoqarnissaa Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortap Simon Simonsenip ujartorpaa. Taava inatsisitigut aaqqissuisoqarnissaa sulissutigerusuppiguk? Immaqa uani isumasioqatigiinnermi sapaatip akunnera naanerani savaateqarnermut inuussutissarsiuteqartut nersitaatillillu aammalu naatitsisut ilaatigut oqariartuutigisaa aamma maluginartassaavoq selskabinngorluni ingerlatseriaatsit misissorneqartariaqartut taamaasillutik uumasuuteqarnermik ingerlataqartut aamma annertusaasinnaalerniassagamik tamatumalu saniatigut aamma akiliisinnaaginnartitsineq atorsinnaalissalluni. Taamaattumik alloriarfissat arlaqartut qilanaarisorujussuuakkut suleqataaffigissallugit aamma aallartissaavunga arlariinni suliniutit. Taava taakkua aqqutissiuukkusuppigit? Aqqutissiuukkusupparput inuussutissarsiut patajaatsumik ingerlanneqassasoq imaasanngitsoq ullumikkutut ammut imminut kiviartortissasoq. Annertusartussaruna taavalu aamma piumassuseqartut taakkuusussaapput ingerlatsisut patajaatsumik ingerlatsineq aammalu akilersinnaanerusumik ingerlatsineq anguneqassappat. Naggataatigut Savaaqqat nunatsinneersut pisiniarfinni ukioq kaajallallugu nioqqutigineqartarnissaat pissusissamisoorpa? Pisisissamissoorpoq nunap nammineq pilersortissaguni qissaqarnikkut. Aamma umasiit allat misileqarnissaannik periarfissaqartitsinissaq ujartortariaqarparput. Nalunngilarput maannakkut neqissaqarniarnikkut amerlasuutigut aamma avataaniit pilersorneqarnerput isumalluutigivarput. Arlaannik susoqariattaarpat ilisimanngilarput qanorpiaq kinguneqarsinnaassasoq. Taamaakkami pingaaruteqartorujussuussutigut tamatigut nammineq pilersorneq. Annertusassallugu. Taannalu aqqutissiillugu aamma suleqataaffigivarput aamma katersuuffigisinnaasallugu qularinngilara ingerlatsinikkut. Soorunami ilaannut kinguneqassooq, ilaannilu kisianni aamma inuussutissarsiullu tamakkiisumik isigigaanni iluaqutigisalluni. Taava piviusorsiorpa? Piviusorsiorpoq nammineq pilersornerput annertusarsinnaanera. Nunani Erilermut naalakkersuisorsuup Kakuaq Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujan. Kakkaamiaq apisimavoq. Nunarput ukioq manna apingaatsiartoq arlallit maluginiarsimassagaat qularnanngilaq. Illoqarfiillu ilaanni Nuummi pisarnermiit tallimariaammik apinerusimasoq DMI allappoq. Nuuk januaarimi ima apisimatigaaq nalinginnaasumik 40 millimeterimik apisaraluartoq 155 millimeterimik apisimalluni. Nuup saniatigut Qaqortumi nalinginnaasumiit marloriaammik apinerusimavoq. Aasiannilu sisamariaammik apinerusimalluni. Apingaatsiarsimanera sammiinnassavarput. Apingaatsiarsimanera Nuummi angutip inuusuttup misiginerluppaa. Angut inuusuttoq angerlarsimaffeqanngitsoq nillimut kissasserniarluni ikummatissaasivimukarsimavoq. Kissasserneratani nalaani aputsisoorsimalluni. Ullullu pingasut anisinnaanani tassani mattussaaqqasimalluni. Angut nalaat torneriinnarmi naammattoorneqarsimavoq, inuillu sisamat akunneq ataaseq atorlugu aputaajaareerlutik angut apummiit aniguisimasoq Sermitsiaq.AG allappoq. Massakkullu allarluinnarmut. Danskit ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip Kangilinnguani saliisoqarnissaa neriorsuutigaa. Lars Løkke Rasmussen Folketingimi apeqqarissaarneqarnerani Folketingimi ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Aaja Chemnitz Larsen Kangilinnguit pillugu apeqquteqarpoq. Kangilinnguit sakkutuuniit atugassatut ammaqqinneqartussanngornera nunatsinnut pitsaassussisoq Lars Løkke Rasmussenip oqaatigaa, ilanngullugulu oqaatigalugu avatangiisinik mingutsitsisoqarsimanera pillugu aaqqitassaqartoq. Kangilinnguani ilaannakortumik saliisoqarnissaa danskit ministeriunerata eqqumaffigineqartariaqarnera ima oqarpoq. Kangilinnguani avatangiisinut tunngasut soorunami isumagineqassapput, aamma tamanna naalakkersuinikkut siunnerfigineqarpoq. Soorunami aamma Kalaallit Nunaanni oqartussaasut tassunga tunngatillugu oqaloqatigineqassapput. Taavalu nunatsinni politikkimut tunngasumut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenip angallannermut naalakkersuisoq oqarasuaatikkut soraarsippaa. Naalakkersuisumillu tunuartitsineq eqqartueqatigiittoqarnani ullormiit ullormut aalajangiunneqarpoq. Aalajangiipallannerlu pissusissamisoortoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Angallannermut naalakkersuisuujunnaartup Martha Lund Olsenip kommuninut qineqqusaarnissaq ussernartorsiutigalugu Siumut Nuummi immikkoortortaani siulersuisuunerisa ataatsimiinneranni oqaatigimmagu Naalakkersuisut siulittaasuanniit oqarasuaatikkut aqaguani tunuartinneqarpoq. Tassa pissusissamisut ingerlavoq. Tamakkiisumik naalakkersuisoq tunniussoqarsinnaanngippat taava uanga pisussaaffigivara Naalakkersuisut siulittaasuattut isumagissallugu suliassara. Suliassartaalu taanna uanga naammassivara. Siulittaasorlu tunuartitsinini nalunaarutiginiarlugu tusagassiortunik katersortitsimmat Martha Lund Olsen angalanini peqqutigalugu najuussinnaasimanngilaat. Sooq Martha Lund Olsen matumani peqataatinneqarsimannginnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat ima akivoq. Tassa taanna ajornanngilaq aamma taamatut pissuseqarluni. Uani nalunaarutigineqarnera aalajangernera kingornatigut avammut tusarliissagaanni tassa uanga siulliusariaqarpunga. Sukkut tamani siammarneqartinnginnissaa pinerullugu tassa taamatut nalunaarutigivara. Oh, monsieur Trudeau, merci d'être venu. Merci beaucoup. Canadami Quebecimi muslimit qinusarfiat oqaluffissuaq sapaatip unnuk unnukkut aallaasersorfigineqarluni saassunneqartoq nunap ministeriunerata Justin Trudeaup ippassaq takusarpaa. Six personnes qui priaient au Centre culturel islamique du Québec. Saassussisoqarnerani inuit arfinillit toqupput, taassuma saniatigut tallimat ikiligaasut. Pisumut attuumassuteqartut marluk politiinit maanna tigumigallarneqarput, aappaa takunnissimasutut, aappaalu saassussisutut pasineqarluni. Saassussisutut pasineqartoq 27 ukioqarpoq. USA-milu præsidentinngorlaamut Donald Trumpimut nuannaartorinninnerminik oqaatigisaqartareersimalluni. Aallaasersortoqarnerani ikiligaasut tallimat inuunerminnik suli navianartorsiortut aamma nalunaarutigineqarpoq. Три, два, один! Amerlasoorpassuit qilanaarissagunagaat tassalu isikkamik arsaalluni nunarsuarmi aappaagu pissartanngorniunnissaq Ruslandimi aamma ippassaq qilanaartuussiiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnissarsuarmummi ullut 500-innanngornerat malunnartinniarlugu Ruslandimi Yekaterinburgimi nalunaaqutarsuaq unammersuarnissamut ulloqassiinnanngornerannik takutitsisartussaq atoqqaartinneqarpoq. Inuit tamaani assilisatik internettikkut siammartersinnaaniassammatikkit nalunaaqutarsuup eqqaa internettimut attavilerneqarsimavoq. Unialugooq arsaannissarsuarmi kikkut ajugaanissaannik ilimagisatik aamma immiussinnaagaat. Unammersuarnerit Ruslandimi illoqarfinni assigiinngitsuni aaqqissuunneqartussaapput. Nunatsinni uteqqeriarutta. Nunatsinni isiginnaartitsisartoq Marius Olsen siorna toqukkut qimaguttoq arfininngormat film.gl-imiit nersornaaserneqarpoq. Ukiorpassuarni suleqatigisimasaata ikinngutaasullu Simon Mooqqu Lystrømip Marius Olseni nunarsuarmi arlaleriaqaluni angalaqatigisarsimavaa. Ikinngutaasorlu nersornaaserneqartoq ilisaritippaa. 89-imi tikippoq tamanna tuukkaminngaanniit. Tassa una Simon Mooqqu Løvstrøm 1971-imi Marius Olsen 12 missaannik ukioqartoq Aasianni naapeqqaarpaa. Takullugu immikkuullarissoq, meeqqamininngaanniit anginersuugami. Immaqa taamaariarmat tarrarsorfigalugulu. Tassa ima eqqaamaniartarpara kajortumik annoraaqarluni, koopoqarluni, kummersuaqartoq tassa taamanikkut taama assaqartaratta. Ja, isiginnaartitsiartorlu tassa, Marius Olsen 1980-imi Aarhusimi tarnip pissusaanik immikkut ilisimasalittut ilinniartuusoq Mooqup naapeqqippaa. Taava tassani tassa inuttut ilikkarpara Mario kollektiveqatigiinnarlugu aallarpoq taanna tuukkamukarluni taavalu aamma malippara oqaannaraanni taamatut taamanikkullu ingerlaqatigiinnikuuvugut sivisoorujussuarmik. Angalasarnikooqaagut aap Mariukkullu. Marius Olsen 1980-ikkunniit isiginnaagassiarpassuarnik peqataasarpoq. Atuarfinni assigiinngitsutigut ilinniartitsisarluni minnerunngitsumillu. Tamatta toqusussaagut. Kalaallit Nunaanni filmiliami Nuummiormi aamma Marius Olsen inuttaavoq. Det kan ikke helbredes. Taamaammallu ukiorpassuarni isiginnaartitsinermik suliaqartarsimasoq arfininngormat Film.gl-imiit Marius Olsen nersorneqarpoq. Film.gl-iminngaanniit eqqarsaat suliai ataqqikkusullugu, nersorneqarlugu, toqqarparput Mario. Marius Olsen ukiuni kingullerni suliai 2014-imi Amerikamiut filmiliaani ilaasoq takuarput. Hi. Do you have any cars available? Yeah, we have a blue one and a red one. I'll take the red one. Mario ilitsersuillaqqittorujuullunilu, isumassarsiullaqqillunilu, taavalu erinniorlunilu, taalliorlunilu. Tuukka teaterimi sungiusartut taamakkua natermisoor. Ukiorpassuarnilu ikinngutaasoq suleqataasorlu misigisimasarpassuartik asserpassuarniittut kisiisa qimerlualaaginnarsinnaavai. Qujasarpunga ilummut taamaattumik naapileqarnikuugama. Soorlu oqartunga tarrarsorfigisartorujuugakku. Aamma taassuma immersornikooqimmanga inuttut. Qaangi. Juttualaarta. Marius Olsen siorna septembarimi 57-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Qanorooq naanialissavarput. Aasianni ullumi nuiavoq tallimallu missaani issilluni. Illillu illoqarfigisanni aqagu sila qanoq innissaa paaserusukkukku silassamik ilimasaarut Antonia Brandtip saqqummiuppagu paasisinnaavat. Aqagulu uagut sila qanoq ikkaluarpalluunniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.